Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yang kita hormati, yang kita muliakan para tokoh agama, para orang tua, tokoh masyarakat, para jemaah yang hadir malam ini maupun dari laki-laki ataupun perempuan, dan juga yang mau malam ini yang menyaksikan siaran langsung. Mudah-mudahan kita semuanya senantiasa dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hidup dalam keadaan beriman, wafat dalam keadaan membawa iman, dan di hari kiamat dalam keadaan bersama orang-orang yang beriman, bersama pemimpin orang-orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita menyambung kajian kita malam ini di bulan ini. Bulan lalu kita mau ulangi sedikit kita tentang apa yang pernah kita terangkan di bulan-bulan lalu, yaitu mulai dari semalam asal kejadian diri ya Allah, asal bermula dari setetes air mani berbunyi bis ya. Waktu berpindah ke rahim ibu berbunyi bismillah. Waktu segumpal darah menjadi bismillah, waktu segumpal daging ya bismillahirrahman. Pas inya sempurna dari ujung kepala sampai ujung kaki lalu berbunyi bismillahirrahmanirrahim. Dan setetes air itu yang dijadikan itu kita tahu bersama-sama bahwa itu adalah nasar daripada abah mama kita. Kita ulangi sedikit lagi lah. Ampun abah, urat tulang, otak, sumsum. Ampun mama, kulit bulu, darah daging. Sempurna sampai bismillahirrahmanirrahim dengan 4 tadi. Lalu membulik kepada judul awal bahwa keterangan surah Fatihah tadi, yang mana bulan yang pertama dari 2 bulan yang lewat kita terangkan bismillahirrahmanirrahim. Secara kesimpulannya bismillah itu ialah abah lawan mama. Pada kenyataannya Ar-Rahman Ar-Rahim itu adalah memelihara, menjaga dan memelihara. Jadi maka di situnya disebutkan wajiblah bagi setiap orang itu untuk mengenal diri, bahwa tiada lain bahwa sebenarnya diri kita tadi adalah dari Nur Muhammad. Lalu dari Nur Muhammad itu dijadikan abah lawan mama. Jadinya abah lawan mama tadi itu mesra kepada Muhammad. Itulah yang bernama insan kamil. Kita urut kembali pula. Kita urut publik supaya nyaman yang melihat di siaran langsung. Kan kita wajib mengenal diri. Pertama, bahwa kita tahu sebenarnya diri kita tiada lain adalah dari Nur Muhammad juga ya Allah. Dari Nur Muhammad tadi itu dijadikan ya bismillah setetes air tadi. Nang berbunyi uraiannya bulan lalu bismillahirrahmanirrahim.
satetes ampun mama ampun abah, nambangaran mulai dari Aminullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ainullah. Intinya anggap setetes tadi lah dahulu. Dijadikan dari Nur Muhammad tadi adalah setetes tadi ialah abah lawan mama. Di mana mesranya nang setetes abah mama tadi yang jadi setetes nasar abah mama tadi? Mesranya tadi adalah kepada Muhammad nih Bang. Mim ha mim dal. Nah, mesranya kepada diri tadi. Satu, mim ha mim dal. Ini mesra kepada Muhammad. Bila sudah mengenal diri yang demikian, mengetahui bahwa dirinya tadi itu asal bahwa dari Nur Muhammad juga, dan dari Nur Muhammad tadi dijadikannya abah mama, dan abah mama tadi itu mesra kepada Muhammad, maka orang itu hanya bergelar bagabu yang nama. Bila sudah mengetahui orang itu bahwa abah mama tadi mesra kepada Muhammad, maka itulah nambangaran insan kamil. Belum mukamil lagi, hanya insan kamil, insan yang sempurna. Akan menjadi mukamil ia apabila ia Ar-Rahmanir Rahim di dalam surah Fatihah tadi, bismillah. Apabila ia menjaga keduanya tadi, abah lawan mamaknya di batang tubuhnya, setelah kawa menjaga ia pelihara, ia perjuangkan sampai wafat, maka orang itu hanya bergelar insan kamil, mukamil. Kamil sempurna, mukamil sangat sempurna atau lebih sempurna. Nah, diri Muhammad nih. Ini diri Muhammad, rakam tubuh. Dalam kitab Ma'rifat Sayyidina Muhammad disebutkan kepala ini memang huruf mim. Ini memang huruf mim. Makanya di sini dulu kita titi dulu, kita titi begaman. Muhammad ini dulu asal dari 4 huruf dulu ya Allah. Dan Allah pun berasal dari bukan berasal. Muhammad ini tersusun dari 4 huruf. Allah pun berhuruf Allah pun tersusun dari 4 huruf. Allah 4, Muhammad 4, abah mama 4, abah 4, mama 4, saraba 4. Syahadat Muhammad asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Rasulullah, Muhammad 4, Allah pun 4 juga, seiring semuanya 4. Lalu dalam Ma'rifat Sayyidina Muhammad itu disebutkan rakam tubuh nih. Nih seandainya nih kita kuyak daging nih nah. Kuyak sisakan tulang aja lagi. Tulang kita tuh rabahakan, nampak di situ bertulisan mim, karungkong dada nih ha, neng ini mim, batis kita tadi membujur dal, Muhammad, mim ha mim dal. Makanya jadinya kan kuciptakan dunia jatuhan untuk Muhammad. Amun lain pada Muhammad hancur dunia nih Pak. Sarakah bunguli orang. Karena Muhammad karena aku ciptakan dunia ini untuk orang nang terpuji ya Tuhan. Kan Muhammad tuh orang nang terpuji. Lalaki bibini tetap rakam tubuhnya sama padinya orang yang terpuji. Bila ia mengenal akan dirinya bahwa dirinya tadi tuh orang yang terpuji, nang ngaran Muhammad tadi, ngarannya tadi, nang dari Allah Ta'ala, nang mana mesra mamanya tadi tuh kepada dirinya tadi, kepada diri Muhammad. Pertama, orang tuh sayang lawan abah lawan mama. Pertama dulu kita titik. Kan yang jir Tuhan tidak kuciptakan dunia ini untuk Muhammad. Orang mengira Muhammad nang di Madinah aja. Nabi Muhammad seorangan ngesen dunia ke sana banyak bener mak, nang lain kada dapat umpamahan. Atau kada cukup Muhammad nih ada Muhammad fil awalin, ada Muhammad fil akhirin. Muhammad fil awalin sidin nang Tuha di Madinah. Kita contoh. Muhammad fil akhirin kita nang mencontoh nang tadudi-dudi ini, akhirin nih tadudi. Ya bahasa kita mencontoh kepada nang Tuha. Nah, makanya di dalam burdah disebutakan wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Ya Allah, dulu bila kita beburdahan.
wa kaifa tad'u ila dunya darurataman daruratuman laulahu lam tukhrajid dunya minal adami ya rabbi bil kaitola wa kaifa tad'u ila dunya daruratuman laulahu lam tukhrajid dunya minal adami. Kalau bukan artinya bagaimana tidak, kalau bukan karena si Muhammad tadi artinya laulahu lam tukhrajid dunya minal adami, tidak akan diadakan dunia nih asalnya dalam ketiadaan. Imam Busairi aja membuat di dalam burdah tadi. Nah, sini pulang kita, beli kita. Lalu insan tadi kita mengaran insan kamil, nama mengaran Muhammad diri nang mesra abah mamanya kepada dirinya tadi aja dulu sambat. Berarti diri Muhammad ini mesra, di sini ada abah lawan mama. Nah, kulit, bebulu, berdarah, berdaging, baurat, bautak, betulang, besumsum. Inya pengaran insan kamil. Lalu dalam surah sambungannya adalah Ar-Rahmanir Rahim, kan Bismillahirrahmanirrahim dalam Fatihah tadi, Ar-Rahmanir Rahim tadi, lalu sayang kepada dirinya, menjaga. Ar-Rahman tuh menjaga, Ar-Rahim tuh memelihara. Jadi menjaga dan memelihara dirinya tadi, ialah tiada lain nang dijaga tadi pada dirinya, yang mesra pada diri Muhammad tadi ialah abah lawan mamanya. Kuitan nang batin bila masih hidup kuitannya. Ini orangnya. Dalilnya jelas. Falyanzuril insanu mimma khuliqa mimma indafik. Hendaklah manusia memandang dari apa ia diciptakan. Khuliqa mimma indafik, ia dijadikan atau ia dijadikan dari air yang memancar. Yakhruju min baini sulbi wat taraib, nang keluar antara tulang sulbi dan tulang taraib. Siapa nih tah? Ampun abah lawan ampun nang mesra kepada Muhammad tadi. Nah, kulit, bulu, darah, daging, urat, otak, tulang sumsum. Hari-hari kita dibajalan kemana-mana abah lawan mama dibawa. Menjaga Ar-Rahmanir Rahim, menjaga lawan memelihara. Nang ini nang dipelihara dulu. Bila kita hendak nyalamatakan kuitan, nyayangi diri, nyalamatakan kuitan, ini dijagai semua. Supaya nang kaya jer kesimpulan dalam Sahibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, secara kesimpulannya situ kan, orang nang bujur-bujur siap dirinya selamat bulik kepada Allah Ta'ala. Siapa mereka? Ujar Sahibul Hikam, orang nang lahir suci dan bulik dalam keadaan suci. Di mana jalannya? Lahir kita suci lah, lahir suci. Bulik kayak apa supaya kayak lahir suci? Di mana jalannya? Orang tuh bila hendak lahir seperti lahir suci, bulik dalam keadaan suci, jalannya harus pertama mengenal bahwa mesranya abah mama tadi ada di diri Muhammad tadi. Karena bila inya kada mengenal ada mesranya abah mama di batang tubuh tadi, kada memelihara kena kepada orang tua. Makanya jarinya kan hadirakan tarus dalam setiap ibadah. Siang kah malam kah rasa akan tarus ada abah mamanya di batang tubuhnya tadi. Ini besampok bahasa listrik paralel. Kuitan meninggal nih, di diri anak masih ada. Bila kada menyayangi ke batang tubuhnya, kuitan merasa. Bila menyayangi ke batang tubuhnya, kuitan merasa juga. Merasa nyaman lawan merasa kada nyaman. Bila kada disayangi merasa kada nyaman, bila disayanginya merasa nyaman di batang tubuh. Dalam awal maulid aja disebutakan, ya Rabbi warda'anil masyaikh, ya Rabbi farham walidina, ya Rabbi farham walidina, ya Allah sayangi kedua kuitan kami. Nah, disambat oleh Sahibul Maulid, dibawa kemana-mana di batang tubuh tadi. Makanya kan di situ disebutkan intinya Muhammad itu terpuji, Bang, karena mesranya abah mama kepada dirinya tadi, maka masih muhasi diri Muhammad tadi itu nyes orang karena inya orang yang terpuji, makanya sayang dan menjaga dan memelihara kepada kedua orang tuanya. Begaler Muhammad, begaler inya karena inya menyayangi, makanya inya tuh
bangaran yang terpuji. Karena inya mulia kelakuannya, makanya tadi orang nang terpuji, maka jadinya menjaga lawan memelihara. Hadirkan terus, rasakan di batang tubuh nih adanya kuitan, biar orang udah meninggal kada rasa meninggal. Orang lawas udah meninggal, rasa kada meninggal. Kenapa? Tajalinya nampak di batang tubuh kita. Tapi wajib dipelihara lawan dijaga. Bila kada dijaga lawan dipelihara, contoh satu dulu. Bila kada menjaga perbuatan, karena abah mama mendustai orang, itu lain Muhammad. Untuk ada terpuji dustai orang. Berjualan berdusta, untuk ada terpuji itu lain Muhammad. Ampun orang, ampunku, itu lain. Pandir pembarangan, itu lain Muhammad. Makan hasil daripada nang kada halal, kada Muhammad entah. Amuninya bujur Muhammad, mengaku Muhammad terpuji, inya pasti terpuji kelakuannya. Makanya aja Tuhan kuciptakan dunia tadi untuk Muhammad, Bang. Mun mengenal dirinya Muhammad, kada bakal korupsi di pemerintahan. Karena ia mengenal dirinya tadi terpuji dan ada abah mama pada betang tubuhnya. Bila bedagangnya kada mau membunguli orang, kada mau berdusta. Kenapa? Karena ia takutan hasil dari dustaan dagangnya dan hasil daripada membunguli orang tadi nang inya makan sakiti akan kedua orang tuanya. Sakiti. Bila kuitan sudah meninggal dunia, hukuman bertambah bagi kuitan. Bila kuitan masih hidup, pasti akan garing kena merasakan. Karena sebab akibat anak tadi, anak si diri Muhammad tadi kada menjaga dan kada memelihara. Ada tuh kuitan merasakan garing karena nasarnya nih kayak paralel, ibarat listrik paralel. Bila bakait terus, bilanya berdagang membunguli orang, tak masuk aja juga. Itu dulu utama dulu pertama dari penghasilan dulu. Kedua, dari tutukaran nang dimakan, baakat. Bila kada baakat belum halal pada agamanya. Kada baakat inya makan tasakiti berarti kedua orang Tuhan. Muhammad pang terpuji. Itu dari segi pemakan dulu. Dari segi penghasilan. Dari segi perbuatan, maling ayam gini, hana nyuntan itik atau hana nyuntan sarang burung orang. Amun ada rasa mesranya abah mama di betang tubuh tadi, kedua nih menyuntan. Kenapa? Kuitan tahu 4 menyuntan. Kuitan tahu 4 mengambil ampun orang. Itu nambangaran sebenarnya Muhammad itu dari segi perbuatan. Maling ayam mungkin kada jadi nyuntan mun tahu abah mama tahu 4. Tapi pada hakikatnya maling ayam tuh dasar asal dirinya tuh sama Muhammad juga, cuma nya kada tahu. Karena nya kada mengenal. Bagi yang sudah mengenal, itulah nang inya sayangi pada betang tubuhnya tadi. Abah lawan mamanya. Hadirkanlah jadinya di dalam setiap keadaanmu. Jika dirimu ingin berbuat, jika diri kita ingin mengarah kepada hal-hal nang ke kiri, jika kita menghadirkan terus adanya mesranya abah mama pada diri Muhammad tadi, maka ia akan menjadi penghalang dan penegur bagi dirinya tadi untuk berbuat yang kada bagus. Rasakan ha? Bila dasar mesra, bujur mesra, rasa pada diri tadi, berpikir hendak berbuat nang kada baik, maras kuitan.
Udah mulai halus, malah udah mulai mengandung, melahirkan, genal anak tadi. Sekali genal menyakiti belang kakuitan. Purun lah kira-kira. Bisa disakitinya lawan penghasilan yang kada baik. Ini nang secara batin lah. Mau nang secara jahir kuitannya berhadapan dilawan. Durhakan yang kuitannya ada dua bang, ada durhaka zahir, ada durhaka nang batin. Nang durhaka nang pada batin ini kada memelihara lawan nang betang tubuh, nang ada di diri. Lalu hadirkan dinya terus, hadirkan terus. Bila dihadirkan ia di dalam setiap keadaan tadi, bila ia hadiri tadi hendak marah kepada yang ke kiri, maka ia bisa mengingatkan. Kita tuh nah mesranya diri abah pada diri kita, abah mama tadi itu nah insan kamil tadi hendak berbuat nang kada-kada tuh tangan nih hati hendak berbuat nang kada, tapi tangan nih kita merasa pada tangan nih indah aja bahasa Banjar. Indah tuh apalah bakada hakun, tangan nih menolak, rasa di kulit, di bulu, di darah daging nih menolak. Makin kita memelihara, makin kuatnya menolak. Makin banyak kuitan di menagur. Ada rasanya dan rasa tuh kada bisa berdusta. Kayak seakan-akan tangiang-ngiang di talingan kita bayang, jangan nak kayak sakit abah, jangan nak kayak sakit mama. Jika bertahan menyuntan hendak menapa, hendak nang berbuat nang kada baik tadi, ia akan menjadi penegur, pengingat. Tapi bila dilanggar terus hilang air rasanya tuh. Tapi bila makin kuat dimesrakan terus, disitulah kita akan menuju menjadi insan yang kamil mukamil, sempurna dan sangat sempurna. Dan apabila mesranya abah mama pada Muhammad tadi itu dihadirkan terus di diri kita tadi itu, di dalam setiap kebaikan, kuitan akan menerima nikmat yang luar biasa. Contoh, ya Allah, seperti beberapa bulan yang lalu keterangan wudhu. Nabi kan ditanya kalau ya Rasulullah kenapa basuhan wudhu itu sebanyak 3 kali. Lalu Nabi menjawab, yang pertama membasuh abah. Artinya hakikatnya tujuannya tadi membasuh abah nang ada mesra pada diri Muhammad tadi. Ya Rasulullah, basuhan kedua bang, basuhan kedua itu membasuh mama. Basuhan ketiga bang ya Rasulullah, nah nang itu membasuh diri Muhammad tadi, nang mesranya abah mama tadi. Hadir, no, menangis berwudu. Sahaja aku berwudu jauh pardo karena Allah Ta'ala. Itu bila orang syariat, bila orang umum, bila orang marifat, sahaja aku berwudu dengan nur. Nah, kayak itu macam-macam aja banyak aja nur nama sucikan aku banyak aja. Aku bui banyu. Muha merasakan abah nang dibasuh Allah Rabbi. Amun sidin sudah meninggal liwar sanangnya. Buntung aku bisi anak di sidin nama hadirakan tadi menjaga. Itu dalam setiap ibadah. Tiga-tiga tuh baca basuhan wudu mulai muha sampai ke batis ketiganya tatap. Nang dibasuh, basuhan pertama abah, basuhan kedua mama, basuhan ketiga diri. Basuh. Begemat, rasakan abah. Basuhan kedua rasakan mama nang dibasuh. Basuhan yang ketiga diri itu tadi. Sampai ke batis tadi 3 kali. Itu salah satu nama hadirkan kedua orang tua tadi. Baudu ini bisa tetangis. Pinandu di nasar kulit bulu darah daging nih, yang dibasuh tadi bisa menangis, baudu ampih, baudu kayak anak losok. Anak losok tuh kacapak-kacapak. Bila kurang paham ada penonton siaran langsung dari luar seumpama kacapak-kacapak tuh, nah pala bahasa Indonesia gimana? Kapak aja kayak itu. Jadi baudu tuh kada betul maninah. Nah jar. Poi nyor tangan tuntong Mbak Amalia wudu tuntong mbak wudu tapi kayak kada ada rasanya mbak wudu. Kenapa?
karenanya kada mengenal, kada ada mesranya abah mama tadi pada Muhammad tadi, kada mengenal kayak apa anak mahadirakan. Apabila dalam salat ingat akan, nah hendak salat rasakan, kenapa nanti dirasakan, tahu kita dah mesranya abah mama tadi di diri kita. Oh abah lawan mama nih umpat salat, Allahu Akbar berdiri, Sidin liwar himongnya dapat taros juga Sidin di majelis hadir, rasakan di diri nih ada abah lawan mama tadi dihadirakan taros mah. Sidin sudah meninggal tapi masih kawa baamal. Siapa nama membawa mak? Sidin sudah meninggal tapi masih kawa baamal. Mestinya orang meninggal tuh kada kawa lagi beramal ya Allah. Makanya jar Nabi kan idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salasin. Apabila anak Adam itu meninggal dunia terputus amalnya, artinya kada kawa lagi beramal. Kawainya beramal kecuali karena sebab 3 perkara. Pertama sedekah jariyah, kedua anak nang saleh, pertama ilmu nang bermanfaat, kedua anak nang saleh, ketiga sedekah jariyah. Kawa beramal karena sebab anak nang saleh, kawa beramal karena anak saleh tadi berisi ilmu nang bermanfaat, menjadi sedekah nang mengalir. Siapa lagi nang diharap kuitan? Siapa lagi nang diharap orang tua? Mun huda meninggal beramal, amun kada si anak nang saleh, anak nang saleh nang mengenal diri, nang begelar insan kamil, nang abah mamanya mesra kepada Muhammad tadi, si diri Muhammad tadi. Siapa lagi nang diharap? Terputus je Nabi da amalnya kecuali 3 perkara. Ada salinya. Alhamdulillah jenang kuitan. Aku bersyukur jenang kuitan di sabalah nang udah meninggal tadi. Ada anak nang saleh, nang bisi ilmu bermanfaat tadi, mengenal dirinya tadi, nang ketika ia pakai ilmunya tadi itu menjadi sedekah jariyah terhadap kedua orang tuanya. Hendak salat hadirakan Allahu Akbar, rasakan abah dan mama ni umpat juga dalam salat tadi. Maka Tuhan jar Nabi dalam hadis ridallah fir ridha walidain wa sukhtullahi fis sukhtil walidain. Ridanya Tuhan terletak pada keridaan kedua orang tua, dan kemurkaan Allah terletak pada kemurkaan kepada kedua orang. Mun anak ada memelihara kuitan pada betang tubuhnya tadi tuh, kuitan udah meninggal sarik kuitan tadi, maulah kira-kira Allah Ta'ala ridha jualan seorang. Tapi ketika kuitan tadi tuh liwar himungnya, senangnya karena dipelihara oleh anak nang saleh tadi tuh, maulah Tuhan kada ridha juga. Ridha Allah fir ridha walidain. Dijaga, dipelihara. Dalam setiap nang kada baik hadirakan, supaya kita ingat kada menggawi karena adanya kuitan. Di dalam setiap kebaikan pun hadirakan juga, supaya menjadi sidin menjadi lebih nyaman. Nah, berjudi, umpat, beminuman, atau benarkobaan, atau gawian nang kada bepaidah, umpat. Nah, ini nama nimbai kartona. Tik. Ini ada abah mama nih masra umpat nih. Nah, tik. Balak anam jatung. Sanga aja, nah dapat. Ini nama hampas tau umpat, maras kuitan. Bisa baliknya pulang. Gutong royongan, nah madok samin. Ayo hadirakan abah mama. Ayo, nah, ayo. Luar biasa isinya. Himong hidin. Mesranya tadi pada tubuh tadi. Banyak
mencakup seluruh daripada perbuatan dan perkataan. Secara garis besar kembali kepada keji lawan mendirikan salat. Pada hakikatnya tadi ialah memelihara dan menjaga dan memelihara abah lawan mamanya pada batang tubuhnya tadi. Makanya di situ jar Nabi banyak kalau keluaran hadis, bini jawani lawan laki maka kuitan nang bini itu dapat juga sakitnya, kan gitu kalau. Kenapa jadi tertimpa kuitan nang bini juga karena wani lawan laki? Karena nasarnya ada pada dirinya. Kalau keluarannya hadis lagi banyak keluaran hadis dari situ. Bab napa nah hendak hadisnya? Bab keji mungkar, bab keji lisan, bepandir yang kada baik. Tahu 4 juga kuitan kana juga keluar hadis itu. Bab perkataan yang baik keluar hadis bagi orang yang berkata baik ini. Kenapa jadi diganjar kayak itu? Karena tahu 4 karamat abah mamanya berbuat baik. Satu perbuatan baik dilipat gandakan dengan 10 kali kebaikan. Apabila dikerjakan tadi, kenapa jadi dilipat gandakan Tuhan sampai 10 kali lipat? Itu karena adanya mesranya abah mamam di pada diri Muhammad tadi. Karena karamat orang tua. Abah mama itu bang dijaga, memperjuangkan nang alih. Beliau udah kau melihara memperjuangkan sampai mati kayak menjagai. Itu bukti kelakuan Muhammad, bukti sifat Muhammad tadi. Karena ini orang yang terpuji dengan sayang kedua orang tuanya, maka ia akan mencegah daripada perbuatan keji dan mungkarnya. Nah bepandir kada baik nah. Tahu 4 daging, tahu daging ini mesranya kuitan. Daging tadi ampun siapa, kulit bulu darah daging. Ampun mama. Di dalam daging ini pulang bepandir ada urat pulang 4. Urat tadi ampun abah. Ada tarus di diri nih. Nang dijaga lawan nang dipelihara. Lalu ujar Tuhan berfirman dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. Keluar ayat Quran itu tertulis. Sabab asalnya dari sini, wahai orang-orang yang beriman ya Tuhan, qu anfusakum, jagalah diri kalian, wa ahlikum dan keluarga kalian, nara daripada api neraka. Keluar ayat itu. Jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Keluarannya lagi ayat-ayat yang lain tadi. Bila kita tadi itu sudah mengetahui bahwa kita tadi itu dari nur mengenal diri kita bahwa sebenarnya diri kita dari Nur Muhammad, lalu dari Nur Muhammad tadi itu dijadikannya abah lawan mama, setelah itu dan abah mama itu mesra kepada diri Muhammad, ini Nur Muhammad lawan Muhammad belain lah, yang disamakan Nur Muhammad lawan Muhammad belain. Nur Muhammad itu mula-mula yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Lalu dari Nur Muhammad itu dijadikan abah lawan mama tadi. Abah lawan mama tadi mesra kepada diri, kepada Muhammad ya, namanya mim ha mim dal. Pada hakikatnya kita seberitaan sadiri, ujar ya kalau sadiri di mana, di Muhammad jar. Wah kita berarti bedang sanak leh, bedang sanak. Tapi kada sakandung kita. Di mana kandungannya? Di Nur. Kada sakandung di mana? Di kuitan bibi ini, karena kita lahir dari parut nambelain pak. Sakandung iya, kada sakandung iya, kada sakandung di mana? Lahir keluarnya belain, pian mama pian, ulun mama ulun. Sakandungnya di mana? Di Nur. Lalu diri, sebenarnya diri tadi itu Muhammad nang mesra abah lawan mamanya tadi. Itu bang nang dijagai. Itu aja nang diperjuangkan dulu. Diri Muhammad nang memelihara abah lawan mamanya. Ingatakan dua aja, abah lawan mama ada kemana-mana ingatakan aja.
bedagang kah, bapak kah, bawa keduanya, karamat dunia lawan akhirat keduanya di situ. Karamat akhirat di mama, karamat dunia di abah. Kada bakal sakit dan kada bakal talantar, kada bakal kelaparan orang tuh mun samasa ada abah mamanya tadi tunainya pelihara. Kada bakalan. Sasa sakitnya kayak apa aja kada bakal kada makan. Apalagi jurang. Nang bujur-bujur artinya memelihara abah lawan mamanya kada bakal masuk neraka. Maka di dalam Quran tuh dari tentang kejadian diri ini dan pengenalan diri tentang ini, maka berbunyi firman Tuhan dalam Al-Quran dalam surah Ar-Rahman, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Siapa yang takut kepada Tuhannya maka ia akan mendapatkan 2 surga. 1 surga di dunia, yang kedua surga di akhirat. Surga di dunia di mana letaknya? Di ketenangan hati. Orang nang memelihara abah lawan mamanya karena menjaga dan memelihara abah lawan mamanya, inya tadi karena takut melawan Allah Ta'ala, karena sayang lawan kuitan, karena sayangnya lawan kuitan diberinya rasa sanang, rasa tanang hati lawan batin tadi dunia tadi, sampai zahir lawan batin bang dipelihara. Batin nih, hati kita nih kan daging juga, mengandung sifat nang kada baik juga kita hilangkan, karena di situ juga ada unsur abah lawan mama di pikiran. Zahir batin suci, lahir suci, bulik dalam keadaan suci. Makanya ada kalau ayat berbunyi innalillahi wa inna ilaihi, sesungguhnya kita milik Allah. Nah, wa inna ilaihi, dan akan kembali kepada Allah. Diumumkan setiap orang mati ada, tapi nang hidup kada diumumkan, karena orang mengira nang hidup ni kada innalillah, padahal innalillah tu nang hidup dan nang mati. Milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Bila orang benar-benar tuh bujur-bujur merasa milik Allah, tuh insan kamil si Muhammad tuh biasanya nang merasa diri tadi milik Allah, dan ia akan bujur-bujur merasa kembali kepada Allah, maka inya sangat hati-hati tuh. Ada nang dijagainya dalam kehati-hatiannya tadi. Kada lain ialah abah lawan mamanya. Kecuali orang tuh hendak ada bulik kepada Allah, mun masa hendak bulik kepada Allah pasti hati-hati. Makanya di situ jarinya disebutkan, ada orang nang hidupnya merasa kekal di dunia kada bakal bulik, ada nang merasa panjang umur, ada nang panjang angan-angan. Itu kan semua hal-hal nang kada mengingatkan kita kepada kita bakal milik Allah dan bakal kembali kepada Allah. Tujuan kita kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bendera caget orang meninggal, innalillahi wa inna rajiun. Pas nang dibawa ke makam nih kada buli ke Tuhan kayak apa? Kenapa? Kada mengenal dirinya tadi. Betul lisan innalillah. Ini milik Allah aja, tapi kada buli ke Allah, sangkut di mana? Kehati-hatiannya tadi pasti akan tinggi karena ada abah mamanya tadi, sayang kan abah mamanya tadi. Hadir akan terus dalam setiap ibadah. Jalan bawah, insya Allah kemana aja kita berjalan, mesra ingat lan abah mama ada batang tubuh selamat insya Allah. Di dunia gini insya Allah dihindarkan. Kalaupun juga ada bahaya, insya Allah bahayanya kada membahayakan bener. Jika bertagulingsir tadi bisa kada luka. Jika bertapisat sedikit tuh lukanya tuh kada parah. Hantaman ganal tapi hasilnya kada sesuai lawan hantaman tadi. Kenapa? Karena inya ada tadi abah lawan mama tadi pada diri Muhammad tadi. Itu titiannya. Namun pada aslinya, pada hakikatnya juga abah mama. Baju abah lawan mama nah. Sana kamari dibawa, itu nang dijaga, itu nang dipelihara, itu aja lagi. Bepandir dijaga, bebuat dijaga. Bebuat nih luas,
Namana bedagang, namana begawi, namana macam-macam. Namana di kantoran, namana di perumahan, namana di perkebunan. Hati-hati tuh bang, mengambil tanah orang. Kuitan tak buat mengambil. Nah, memindah patok tanah. Besi tanah sekian, karena sifat serakah ada pada diri, angkat patok tanah. Tarik semeter tanah orang. Tik. Ini umpat tik menajak nih. Ini si tik nih ada nih si mesra nih di sini. Karena pulang kuitan. Maras kuitan din. Cukup daidin mengandung melahirkan kita. Ganal kita nyai lagi meliharul menjaga tadi. Usahakan sidin hadir dalam setiap kebaikan aja. Jadi secara garis besar tadi ialah Muhammad nang mesra kepada abah mama nang mesra kepada Muhammad, itulah nembegelar insan kamil. Apabila ia menjaga kawa dan memelihara, memperjuangkan, maka itulah nembegelar insan kamil mukamil. Kada bakal masuk neraka lagi orang tuh. Kada panjang lebar kita lah, Kang Sabes dari sampai sini aja lo kita dikasih ini. Tapi bila ada nambah takon silahkan gitu Pak. Ada hena usul silahkan nontonggui gitu. Seumpama ada yang kurang paham sampai sini dulu. Diunjuki mikrofon. Binian kah lakian kah? Kau dipahami kan Sleh? Kau lah dipahami. Nah itu seorang kau memahami alhamdulillah. Intinya bila kawa dipahami, ilmu itu kan bila sudah kawa didangari, dipahami, bila sudah paham kesiapan diri aja lagi mama lah kan. Ada usul silahkan. Ada apa? Dipindik sedikit cuma diberi waktu usul. Ada apa, angkat tangan kita unjuk mikrofon. Jadi intinya bila ada nambah usul itu juga menjadi manfaat juga bagi yang lain-lainnya. Tapi bila kau dipahami deh ya alhamdulillah, syukur alhamdulillah, berarti tinggal kita melaksanakan aja lagi ya Allah. Makan di warung contoh, makan di warung. Ini contoh. Bayar bedudi, makan bedahulu karena kuitan. Ambil nasi, ambil sate, ambil gegaduh. Nah, cok makan. Tontong berapa ajar? Sekian bayari. Kada bakat lah pulang. Sedangkan jual beli itu tidak sah kepemilikan seseorang tanpa didahului adanya akad. Harusnya dalam hukum Islam tadi akad dahulu. Nah, kutukarlah seadanya, minta rela atau lompat makan di sini. Berarti sudah adanya akad, sudah jadi kepemilikan. Nasinya diambil, banyunya sudah diambil, karopok sudah diambil, bayari, hitung. Akad jadi kepemilikan. Ini milikku, duit tadi miliknya. Berarti halal. Makan, nyaman kuitan jo 4 makan. Pas kada dibayar bedahulu, baru makan. Ini masih hak orang, duit kita tadi masih hak kita. Makanan tadi masih hak inya, belum terjadi kepemilikan, dimakan dulu baru bayar. Maras kuitan. Itu kada karas lah, itu kada karas karena batasan agama memang kayak itu. Hukum dalam agama memang kayak itu. Kau masih nunggu siapa kak? Ayo kak, siapa nambah usul silahkan lagi. Kenapa Pak? Kenapanya? Begunting rambut. Maju ya. Begunting rambut Jer. Kayak apa hukumnya Jer? Di salon sama hukumnya. Bayari dulu. Hanya gunting. Berapa nang pajang gunting nah duitnya tak. Minta rila lah tak. Minta rila kalau mana sebagai mau gunting tadi. Sakurang-kurangnya kayak itu. Bila kawa paling kada, nah aku minta rila digunting akan bedul, nah hanya dibayar. Sakurang-kurangnya kayak itu. Bupadah bedul. Mau mengkawa bagusnya bayar bedul.
Hamai kayak naik taksi, baturan beda hulu haraga berapa tulak. Taksi ke mana? Timpah Palangkaraya atau Timpah Banjar. Berapa per? Jangan ke ditakuni. Berapa ongkosnya? 200 aja sama mama ke Banjar. Akur lah. Karena sifat upah mau upah nih harus ada persetujuan dari kedua belah pihak. Rida keridaan antara kedua belah pihak di dalam hukum bab muamalah. Pikih dari situ tadi. Lalu pas kada bakuran naik kemana Banjar berapa aja 500 larangnya jar besesarikan bakal karasan kan adalah karidaan lagi nang membayari bata paksa membayari 500 nang di ambil duit 500 tadi membawa duitnya tadi kada karidaan orangnya dimakan kada jadi bagus juga batur beda hulu napanya diatur beda hulu. Namun sifat kayak tuh hal-hal kayak begunting rambut tadi ya bagusnya bayar bedulu tapi sakurang-kurangnya minta rila aku bedulu lah digunting akan hanyar bayar cuma berapa takoni bedulu berapa biasanya lain kita biasa begunting di salon tahu dah harganya memang sekian oh ini bila begunting saano tahu dah minta rila aku semua mati guntingan bedulu. Amun awak gua gunting banyak dulu kabut aja gua beli. Kabut kok deh gua beli. Ada pun kita campur kabut. Nggih. Amun yang utama benar dari situ jenisnya tuh yang dulu sifatnya tuh makan dulu. Nang dipakai. Pun nang menjadikan darah. Itu lebih utama benar. Karena itu sangat berpengaruh besar pada betang tubuh. Sama kayak bagus nukar ayam di KFC, bayar bedulu, hanya ambil nasinya, bayar tukar lah jare, bawa kuponnya ambil nasinya tuh sah, asal ada akadnya. Makan di warung, duduk sorong makan dulu hanya bayar. Maras kuitan kurang-kurangnya aja kayak bergunting rambut tadi ya kayak tadi minta rila dulu nah minta rila diguntingan berdua hanya bayar berapa tadi anunya ya takunnya harganya berapa dulu kurang-kurangnya tuh bilanya kada bayar berdahulu karena sifatnya begunting tadi jasa berdahulu nya melaksanakan jasa tadi boleh aja jasa berdahulu tadi cuma tapi minta rila jasa dahulunya baru dibayar boleh aja kada bapak kada berdahulu tapi seorang-orangnya minta rila karena jasa dahulu guntingan dulu hanya bayar supaya adanya tadi kesamaan sama kayak taksi tadi batur berdahulu harga berapa sekian sudah sampai di tempat bayar kalau begunting tadi kada bapak kada bayar berdahulu karena jasa sifatnya tuh. Iya kalau anak boso lagi siapa lagi? Amun makan tuh lah bayar bedul lah. Tuh macam dimakan. Ada lagi betul lah. Wallah alam bisawab berarti. Wahyu kalau lagi yuk. Usul ya. Nah. Ada bujuran karena kita mana nih ada usul siapa aja siapa ada usul kah dulu majelis kita nih di mana-mana tuh kita kan majelis kita kan banyak Samarinda kita di Kalteng di mana lagi tuh di Tanjung Pecakan Buka di Petong ya kalah majelis kita banyak jadi artinya kita pernah disambut orang. Nah, patuh aja majelis nang kada bawa makanan itu jar. Biar banyu warah ajar. Dalam hati kita kan nya kada tahu majelis akhirat nih parut makin kanyang. Bila majelis itu bujul akhirat dan ilmu hak, makin kita belajar duduk makin mendengarkan tuh, kita tuh kada tak pikir makan.
karena rohani kita tuh kanyang kada mengingatakan kepada parut. Makanya wani kada bawa makanan karena majlis menganyangakan bang, walaupun kita adalah banyak, tapi bila majlis itu banyak beremian, banyak tatawaan nang kada pas, sasambetan nang kada pas, tujuan nang kada pas, kada lawas lapar tuh parut. Ini cari makan tuh. Hanya bila majlis tuh akhirat, bujur-bujur akhirat sanang. Bahabsian kita merasakan sanang. Lagi mendengar kisah abah mama sanang. Hati nyaman, lapang. Menandakan rohani kita tadi makan. Ada lagi kah? Apa lagi Nas? Intinya abah lawan mama tadi dipelihara. Kada sekedar mengenal nasar, ternyata nasar itu ada yang dipelihara. Kada sebatas diketahui, ternyata dirawat, dijaga dan diperjuangkan. Daleh, kada lagi berarti wallahu alam bisa tang 11 lewat. Jam banjar tanggal sini hanya tanggal 10. Ya, hati ke sini lo mungkin. Mudah-mudahan kita panjang umur sehat walafiat. Bulan depan kita kawal pulang tanggal berapa bulan depan? Hah? Tanggal berapa? Lihat ya kan lo, nyaman pengumumannya ya kalau. Tanggal 7 Desember. Ya, tanggal 7 Desember malam Jumat. Artinya kalaupun kita orang di sini yang berdiam di sini, yang ditimpa nih, masih terus hendak mengikuti kajian di Majlis Berkat Jaya Abah Mama, masih bisa jadi buka di streaming setengah bulan sekali, Samarinda malam minggu masih bisa. Kajian-kajian kita di Majlis Berkat Jaya, ikuti aja Majlis Berkat Jaya Abah Mama, karena keluar terus pemberitahuan apabila ada kajian-kajian tadi, majlis lah apabila ada majlis. Karena bila sudah bukaan di Tanjung ya kalah, nah di Patung masih tahap pembangunan, di Tanjung hampir deh ya kalah. Bukaan terus artinya urusan kebaikan terus lah insyaallah. Abah mama tak buat terus ya Allah, mudah-mudahan lah selamat akhirat, amin ya rabbal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah bi husnil al-qabul. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu. Ada dua macam. Hanya kebanyakan umum manusia itu tertuju kepada perhiasan yang zahir, menghiasi batang tubuhnya yang zahir, tapi lupa dan sedikit sekali tentang giat dan gemar untuk menghias-hiasi tentang hatinya dan batinnya tadi. Orang yang benar-benar menghiasi semangat betul-betul di dalam menghiasi tentang batinnya tadi dengan sifat-sifat dan akhlak-akhlak yang mulia, itulah yang dinamakan orang-orang yang betul-betul beriman dan ciri orang yang mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat.